thuseina phat hi kipi ding ham? Ama nunga lo ngam ding ham? Chulai muna, amaho tabang um jeh ahi. Tunia hi nang le kei nung himtah a Pathen i vahchoi thei u ahin, ngailut, kikhop lou ho jal in Pathen avel in thangvah uve. Tuni ho social media ho chu i vet na hile, nei ngam sansan u ngai pon. Ahile lungset jong aum uvin na. Ka lainat dan dan ipi ipi an pohsah u tam, abang le meithal lim in vetsah u toh, bomb lim in vetsah u toh. Ipi ipi hung soh ta. Ahinla, chu hi asoh ding mong ahi. Chepe hung chepe. Hichu Pathen in aloupi kiphondoh na dinga pha asah ahi tia ilah diu hin tin. Nang le kei nasatah in tilkhou uva, Pathen ibop diu pa chu athupi pen ahi. Eiho te hi ihinau jong ahi tho. Ipi tile, nangho kom uva kiphong a ham, itobang thu asei ham, ipi ham ti chu thukhol a hung diu ahi. Ahung khol teng ule, South Korea ham, USA te ham, alam khat le Europe langa kona ivet igel sang ho, chidang namdang te hin ahung khol uva. Hiche lai thu hi chidang namdang ten ahin kholdoh uva. Hatchungnung hingjing Pathen in angailut mite avil ahi ti hi ahin sei teng ule, tunia chulai mun a ikikou uva, ikikoudoh lou kei vang uva. Eima ho tah Pakai in aochen tah eivil uva. Ka nam dei hen, lhagao a ka cha nei ve tia. Melchih thei thil kidang tamtah jong eivetsah uva chulai mun a. Na kidang tah a koh uva, itahsan thei lou chu. Ahivang chulai a, chulai sanga jong kino a, kisu-eng a, lhagao mangthai ding tamtah jong kiman a, evangelist teni Pakai in amanchah a, lhagao gilou engse ho nang asuhmang ding, atahsa lhagao asuh-eng te ho, Nazareth Jesu mina anolhun a, achudoh lhagao hinkho ijat um ahi ta. Kaseidoh nomna pa hi kham tia ahile, hiche hi kisosal nau ahipon, ihinau ahi. Mi umchan, chidang namdang te mi umdan style ho ilah nom uva. Eiho a kona ipi bol doh ding ham ti gel thei lou mite. Ka loi nei tah kasei tah chu la. Noisena thu ngai pon. Class 10 jong kabol khom jiu ahi. Ama chun vel nga na bol a jong pass jou lou ahi. Ka loi teo. Keiho vang chu Pathen lungset in BA jong kana chai lam ta. Ama class 10 a kisai dan na. Ale ama chu Bible chu la kachi chu. Class 10 pass lou ho chu. Christmas jong, ni nga langa chu, thani cheng, akai vat jiu lou. New Year. Date of birth jong ni ni neo chu la. Original khat um a, conventional date of birth khat um. Tunia iman hi original date of birth hi. 26 December khu conventional vannoi a mite hon aman ni poi chu. Ahile hiche le le khu ithupi sah uva, mi tamtah in kinel bou tam nai. Okay. This figure abang hi nge na. Alei, alei. Ulun ta nang pipen na bol sa wa. Ka chio. Jingkah la ding ham. Sem sa. Sem sa. Oi. Chi geng chi ma. Wa, chi geng ka lung lut ke jo. Ya. Biam ni jo. Ha. Bu ham, biam, sa ham. Sa. Bo ne sa ham. So to nang don ta to. Cho la ko to rai. Koi ama? Nang au la. Um na vet ta. Video, na video nan bo ti hai. Yo, yes. Boarding a koi kon sei lo pa man ke yu. Suna pen na. Ama chu ka baby na bor sa pi chu.